Wih, luar biasa, Calonarang asal bedini, Calonarang kayang peken metutup. Tutup ban parkir. Uling kangin ked kauh, uling kelod ked kaja, sing nyidang macelep. Kéto semangat semetoné di Giring Sayan, nyanggra Ida Betara napak pertiwi, ulian bakti ring sesuunan, ulian semangat mempertahankan seni lan budaya Bali iragané jaga. Yén begumi Gianyar, lén saéné. Maka niki acara Calonarang paling spektakuler. Bertaburan bintang-bintang. Ada pragina ngedit pang enem. Ada ngantosang. Ada nu di Batur, ada nu di Payangan. Jam kuda mulai Calonarangé, jam kuda nyidang mulai, jam kuda mulai. Selit-selit iki. Dini Calonarangé jeg tepat waktu, jam 9, jam 9 ten. Yén ngorang guminé jani, di Bali né ba masoléh-soléh. Soléh-soléh. Mara busan, mara aminggu nyatuang bulé, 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 tamu, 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 ada tamu negakin montor, tamu negakin plat merah, ada tamu sing maélem busan. Tumbén tiang tomplok tamu. Wah, sedang luung ngebut di Pengosekan. Wah, belok kanan, ngalih Ubud, belok kiri, wah, jeg ada tamu dengang. Tumbén nak isengap tomplok i dengang. Kabuak ketemu motor mertolih. Ngelewes bemper motor. Tamuné, "Oh, I'm sorry, I'm sorry, I'm sorry." Wah, sepanan mada kal tuun mau melahip tamuné. Ingin tahu jawab ini. Makanya raga ni jadi harus cerdas di Bali. Kita perlu pariwisata, kita perlu akan turis-turis yang datang ke Bali, tetapi kualitas turis-turis yang bisa mengharumkan nama Bali dan bisa menjaga nama Bali, itu yang kita perlukan di Bali. Iraga sing kal mati, ulian sing ada turis sing datang tuh. Contohnya di pura asal nu ada rangda. Ada rangda dan ada barong, seni tetep ajeg. Ada rangda dan ada barong, budaya tetep lestari. Ada rangda dan ada barong, Calonarang tetep nyidang mamargi. Makanya raga lan seken niki. Pang sing asal ada tamu, wah. Ada tamu deket kali nak sugih sing. Buruh di gumi ni mai karena uang rupiahnya lebih rendah dini. Itu dolarnya lebih mahal, nyidang melali mai. Makanya niki yang berpikir otak ini, apa kencek saminggu nih kasus. Main bu Piala Dunia buung. Panake bu meli bola cuma kalau kok ngadep kan. Nah, kan sing milu sepak bola, sepak takraw miluné. Sing nyidang sepak takraw, apa pesepak tanah, pesepak yang duang ara kanggo. Gumi jani tuh, mancan ruwet nih. Nak cerik-cerik jani pah. Tetagihané sing cara pidan cerik-cerik paling aget nagih yoyo. Nagih yoyo paling aget jani lén HP. Pidan nagih buah sentul jani lén Apple. iPhone Pro Max. Panake nagih Pro Max, iraga ngamah Promah. 14 juta meli handphone, amat sing menek asam lambung itu. Wih, zaman jani tuh, wah, keruwet ngajak panak-panak zaman jani. Apa bin tiang ngajak i Tompel nih. Wah, udah di mangku, balian. Di dalem nih, balian sing laku-laku. Setelah nak muban mulih nih, bangke konyangan. Dilaku nih, Pel. Nggih, mohon dibuka penjaranya. Itu semangat itu, tukang tutup pintu wénten, itu luar biasa. Ring penabuh, seke, anu, kinten kita. Oh, ya, ya, yes, you. Oh, yes, you gamble, yes, you nonang nongneng. Nonang nongneng, nongneng. Nggih. Bel. Mai, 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 dadah, Bang, dadah, Bang, dadah, Bang. Jejeh bener. Wah, misi Topél Mula Bagus. Tumbén cang ningeh Topél Mula Bagus. Kambang tukang bakso, mari dong kemari, saya mau beli. Satu mangkok bakso 50.000, yang jangan pakai cawet. Satu pakai pentol, satu pakai taluh, satu pakai but. Kéngkén carané to. Oh. Cang minggir, cang sing minggir. Ci nabrak, cang mati, ci di penjara. Misi magending, magending, magending. Layah basang bo jani. Di pendengar kita kenal sih. Hei, hei. Hei, hei. Layah basang. Satu mangkok saja tidak pakai kuah, juga tidak pakai kuah. Sing ngangang-ngangang bunguté. Eh, ya. Eh. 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 Eh, eh. Eh, keras, keras, eh. Eh. Ya, ini bukan. Mati biji. Nah, apa ben matiang-matiang, ben? Penabuh musuh cang, tukang sound musuh cang. Onyong musuh. Nah, semprot bungut cai. Apa jelang saktian ni besuang? Ci emosi apa ikan? Basang gedeg. Basang gedeg jumah ada apa mai? Sing jumah cang. Kerjaan baru macet. Dija. Nih, di Kedewatan. Apa masalah nih? Macet sing ngidang liwat. Macet mula sing ngidang liwat, yén macet tuh sing ngidang liwat, mula yén lancar mula liwat. Bener macet sing ngidang liwat, takon yang lebat, yang ngigel jadi kesayan, Pak Bang, yang liwat sing ngidang, Gus. Jolah pada yang belamat sing ngidang. Nah, kengken lagi ada kecelakaan, Gus. Wih, kecelakaan, Pak. Hau sing ada ngakuin langsung cerdas berpikir. Begitu? Pak, minggir, tiang keluarga nih, gitu. Bang, macam langsung buka. Wah, onyo berterima kasih. Berterima kasih, ci konyang bincar gedé. Jadi gedé. Ada tabrakan cicing. Ané tabrakan? Cicing. Cing aku keluarga. Berarti cici. Cing. Kan cing ngerti bukan, ya? Ngerti. Berarti ci cicing masih. Kan semetone ngerti masih tuh. Nah, kalau ci ngawag, ci ngomong, dija kada ci ban ci ngigel nih. Dija. Di Sayan nih, coy. Dija ci ngalih Calonarang. Bibi, buung. Maksudnya? Hujan balas ibi ini. Hujan. Ibi. Oh, ada hujan ini. Hujan. Jumah cang ada sing hujan. Ya, masa? Sing ada. Ada sing. Jumah ada. Jumah lengah ci akal dini hujan. Hujan. Ini. Bang, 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 siji kena nih. Ini. Bang, bang, bang. Eh. Ayo, ayo, hijau dong. Tegak. Eh, kamu, En. Mau ndi? Hah? Saking ndi? Eh, jelema nih. Ngomong benang, ngomong. Wong ki saudi, eh, jelema nih, ada cak bojog. Nah, jujur ada. Nih, nih, jadi udah kewah. Nyén. Kewah ngomong jak nih, nih, jadi ngapa? Tadi kewah cang biasa ngomong jak panak cang. Sing, apa nanti nih jadi ada jadi oren kadang cie. Semakin oren nih semakin galak. Kemudian aja nih tadi oren. Maksud cing kan? Nah, jadi dadi oren kan dadi jus ya tuh. Oren jus. Oren maksud diberitahu, bojog. Oh, jelas, nah, jadi diberitahu pang sehat tuh, diberi tempe, diberitahu, diberi. Dikasih, dikasih, dikasih tahu. Nah, dikasih tahu tuh, daripada dikasih tai kan pengit dia. Kasih tahu. Cing, lu mau kengken aja cang ngomong ya. Masalahnya kan? Maksudnya diorahin, diomongkan, dipetoin, dan dipetoin. Ya, jangan salahmu mau pete itu. Inggih. Mau pete ngajak anak cerik-cerik itu sing dadi keras. Enggak, sing dadi gitu. Encik kengken caranya. Ya, jangan ngajak panak sing cara ci. Tuan, panak cang menek tembok sing gitu. Tuan sing gitu. Mencarane kan? Ayo deh turun deh. Men sing ya, Duun? Tak mau gitu. Ayo sini, sini. Men sing masih yang Duun? Pakai. Engken. Deh, tuan ulung nyanan. Oh, sing masih yang Duun? In pakai. Engken. Ayo turun nggih. Sing masih yang Duun? Ada di samping kuping nih ngomong. Engken. Deh. Engken. Bangsat. Oh, langsung dia nya. Papa. Oh, gelut aja. Langsung cang gelut. Ide pelih ya. Sing ide pelih. Engken. Memunyi gigis di samping kuping cang. Engken. Papa. Masih bangsat. Makanya zaman jani kada jialuh, zaman Kali Yuga, konyang sarwa mabading. Angkala ngawag-ngawag cing dini gumi di Sayan kene yang persiapan luar biasa. Pemuda berkreativitas membuat benar-benar seni yang luar biasa. Mara masang, hebat. Mara masang tenda pasti bulusan. Yi, walaupun gitu bakti nih. Ida dané sareng sami tingal ngudiang kadén majujuk déné. Bang, bang, bang. Tingal ci penonton mih Déwa Ratu ngap. Dija ci bin ngalih sejaban dini. Pang kuda ci ba ngatur ngayah di Pura Dalem Sayané. Aja no, pang telu cang ba mai, ramé terus jumah ci kok sing ada calonarang. Bangsat ci. Aja no, bukan néné ulang tahun betaran ci di Pura Dalem to. Ulang tahun nih kan? Happy birthday to you, misi api gedé to. Pura Dalem ja puun, bojog. Luung Pura Dalem ja puun daripada pura anu ci, betaran ci arung jeram. Sing arung jeram to. Engkén. Hanyut. Omong ci ngwalik ci masih. Angkala jadi melahang bo dari lemo dawang ci. Apa melahang? Angkala kéto ujar mara macet di jalan jadi masih kena macet, kadén ci kena macet. Ini daerah jadi tamu-tamu ngenah-ngenah, ngebut-ngebut jadi sembarangan. Ajan to. Cang mara tomplok, montor cang bapak nu jit nih. Masa? Oh. Berarti ya sing nawang peraturan dong. Sing nawang peraturan mirip to betawa aja. Jadi liu nah sing nawang peraturan di jalan nih. Borin cang mereren sing nyak yo. Ayo sing nyak. Ayo ngebut to, bongol mungkin tamuné. Bukan Uber cang. Men bakat ci? Sing bakat cang majalan nguber yang motor. Aduh. Cang mah kadung pasang pedih uling jumah malah. Nah, kengken. Ngigel di Tampaksiring. Hah? Pang idang jam 7 mulai. Bon, gitu. Begitu jam 8.30 cang ke Tampaksiring. Adi sing lambat sini. Macet. Bener macet engken. Cang mayegan, polisi kalawan mayegan, ambulan kalawan mayegan. Adi ambulan engken lah nih. Mun Pak Polisi gitu, "Stop, Gus," gitu, "ada rahasia, Gus," gitu. "Ya, ya, ya, apa rahasianya?" Kayak gitu. Hah? "Ini ada pemeriksaan surat-surat," gitu. "Ya, ya, bawa SIM, bawa," kayak gitu. Bener gitu. Nah, saja SIM cangé bawa to. Maksudnya ngaba SIM? Ayo takon bawa SIM, bawa. Ini segini, Pak. Nggak ada lagi yang lebih rantang, gitu. Ngaba. Begitu jalan polisi nih. Ajak tamu pada kok, "Hey, stop, stop, you stop, stop," gitu tamu. Hah? Beren tamu. Jok polisi kéné majalan. Aduh, mau apa, Pak? Rematik, gitu ya. Hah? Rematik. "Halo, Mister. I'm sorry. This is a policy is a 67," Pak, gitu. 67 apa? Sakit tujuh. Dija ci maan bahasa Inggris sakit tujuh, 67. Mun sakit tujuh kena six, sakit seven tujuh, sakit tujuh kan kéné rematik kan ini. Bener gitu ya. Ngoyong, ngoyong malu sih, ngoyong malu gitu, cang. Hah? Lewat cang, "Bapak, enggal-enggal, Pak, ijo, ngigel." Nah, lewat nih tamu sing melem nih. Main kan? Tamu stop. Kok tamu stop, Pak? Lewat, cang. Main kan? Neked di lukluk lampu merah. Ngoyong. Ngoyong, cang. Bener? Ada mobil ijazah di belakangnya. Iya dong, mobil ijazah. Ada yang bawa nak mati tuh. Jenazah, ijazah, bungut ye. Cuma nama balik tulisannya ambulance ijazah. Ambulan jenazah. Oh, bukan ngoyong, cang. Bener gitu? Mau ngoyong kéné ngebel bawa ambulan, tin, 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 gitu, cang. Oh, berarti ci orang minggir dong. Jangan minggir lampu merah tuh. Eh, lemah lengah salbo ambulan ngaba jenazah, bang, ya malu, bang, ya nyalip. Mau ngujang, bang nyalip. Ya, bang enggal ya ke jumah, bang, ya nyalip. Oh, bang enggal ke jumah. Au. Yen bona ke jumah, idup mayat. Eh, lemah lengah juga, ya, lemah ada mati, ya, bang enggal-enggal ke jumah, ya, diupacarai, makanya bang enggal ke jumah. Yen bang enggal ke jumah, dari rumah sakit mati, jumah ya mati tuh. Eh, nganggo ambulan dah, ini bang enggal. Nganggo ambulan bang enggal. Satu hari itu pangkat jumah. Ya, satu hari pangkat jumah sih boleh, jumah mati dari rumah sakit. Iraga hidup-hidup, atur aja nih mati tuh. Maksud sih kayak gini? Udah ada ambulan gitu, nih, cerukan nih, kejadian gitu. Iya. Ada mobil misi tulisan yayasan apa kada ada nih tuh. Hah? Ngapa tawang, cang, ngapa nak mati tuh? Baik, kan? Di muka nih ada merompi kéné-kéné terus sokona minggir, cang, cang nengil, cang. Ih, ada nengil nih. Ma iya petugas sih. Hah? Penjaga sing, polisi sing, tapi ngatur lalu lintas. Bener gitu? Depan cang kata cok, oh, salip cang, wah, gitu. Jek ada truk macet di Tabanan, wah, nyalip, yo nyalip ke kanan, gitu. Jek truk kulin di kanan. Mengkengken? Langsung ke kiri, langsung ulung di tukad. Ulung? Becang, tak apa, ulung nas boy, gitu. Mengkengken sih takon, Ci? Udah ada tolongnya. Kenapa itu? Ini, Pak, mobilnya nyemplung tadi, ngebut dia, gitu. Hah? Yang saya disalip tadi, gitu. Bagaimana kejadiannya? Ini nyalip truk, dia nggak bisa, akhirnya ke sungai. Terus ada korban, ada, Pak, sopirnya patah tulang. Ben pas ulung ke tukad tuh, dong. Lung mau nih batis nih. Mau ada kena kayaknya. Ada korban lagi, ada mayatnya meninggal dunia. Bo mayat di jauh orang hidup di luar lagi deh. Ada mayat hidup. Makanya kita dan ci sing nawang peraturan, ada nawang. Iya, sing nawang. Iya, napa ada rambuan madan ambulan, di menerobos yo. Iya, tadi nyalip. Ada. Inggih. Ci lengeh. Rica orang ci lengeh. Dia ngawak di jalané, inggih. Amar ada ambulan, yén cang tolih cang ambulan apa tuh, makanya ci harus paham. Inggih. Paham ci empat hal yang boleh melanggar lampu merah. Apa sih? Apa sih forerunner? Ada forerunner? Pengawalan polisi yang lagi mengawal pejabat, pengawalan tentara yang lagi mengawal petugas. Oh, iringan tadi. Tadi nerobos. Nomor dua? Nomor dua adalah pemadam kebakaran yang akan memadamkan api. Oh, dadi? Dadi. Yang ketiga? Yang ketiga ada pembawa arsip negara. Oh, cara bank. Bank Indonesia mobil biru dadi nerobos. Nomor empat? Ambulan yang mengantar orang sakit. Oh, berarti dalam mana dalam lalu lintas, papat ini dadi nerobos. Papat, gén. ABC ada, ada mana? Forwarder. Forwarder. Kedua, arsip negara. Arsip negara. Ambulan, ada madang apa nak sakit? Apa sakit? Pemadam kebakaran. Kebakaran yang akan memadamkan api to gén dadi. Ada bin besik. Ya. Truk remné blong. Jadi bisa. Tegarang truk remné blong lampu merah ini. Plek ngerem ya. Cek, ces. Blong dadi. Oh, dadi. Ah. Ada wé dadi nomor lampu merah. Apa? Nak buta. Adi nak buta? Sing not lampu merah itu. Cita satuan cita. Makanya cang nak inguh kan ci ulian di jalan inguh. Ajak kurenan cang inguh ngap. Ada apa? Aduh, kurenan jani yén sing sayang nak kéweh. Kadang raga harus ngerti jan aluh ngap. Yén jaman pidan jan aluh gén. Nggih. Yén pidan nak sai nak meyang jani nak sing idang. Jani ngajan aluh dah harus sayang. Sayang mula jan aluh. Harus saya raga menyayangi nak aluh. Nyén ngaba kucit main. Padahal konén medal Betara adi pun nyamleh kucit butuan. Eh, Cit. Ini ci orang pesu. Apa lain, Ci? Ci, cak ngomong, Cit. Ci nanya kucit. Ci orang aja kucit. Cang kucit. Au. Nah, ci bangkong, ci. Udah cara ci bangkong, bangkong kena lo ya. Nah, ci timpal bangkong, eh. Apa? Kaung, ci. Nah, nah, cang saudagar. Apa? Cang. Sing ada uno ya, ya kucit cang kaung ci celeng, ci. Misi asap, kena sing papi asap raga jak telu. Tapi cang beli luung. Adi itu. Yén cang dadi kaung man nglumih. Asal ada panggung digu-digu di cang udah. Engkén, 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 engkén munyin kaung, eh. Kaung gitu. Oh. Langsung bo panakné ke cang, cang kucit milu jak dua nih. Hah? Si bos sedang asik-asik gitu. Cang sing man bagian, langsung bo cang ngeling. Cang ini. Ci kucit sing munyi. Nya, cang, cang menikmati mémén cang, jak bapan cang. Adi menikmati lu lengah, ci. Ci milu lagi bagian. Engké maksudnya? Men kaungnya aja. Eh, kaung mau gitu. Lah. Oh. Cang, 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 wih, wih, wih. Belin, cang, itu. Wih, wih. Adi belin, cang, wih, wih, di. Iya, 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 iya. Cang, cang, wih, wih, wih. Tapi cang taén ningeh kéto, wih, wih, wih. Ningeh bunyi kuntilanak, ci. Engkén. Cang taén liwat di sebuah kos-kosan, cang kan kos pidan. Hah? Cang kos di Jalan Raya apa ada itu, begitu di kan kos aja 400 mayah kamar. Oh, iya. Ajak papat misi kamar. Kamar papat. Kamar aja papat. Papat misi kamar, misi papat. Mana gitu? Begitu misi iso kamar berdua enam ada bangunan itu. Hah? Becang ngontrak sik. Hah? Begitu, dingeh cang begitu. Wih, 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 gitu. Tapi misi kuntilanak sih. Kuntilanak ingat. Oh, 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 oh. Cang berpikir, méh tenget kos nih. Ada kuntilanak di tengah kos. Cang kena, oh, oh, oh. Langsung gini dingeh cang, "Jangan sekarang." Nih tenget kos nih. Cang kena, oh, oh, oh. Gitu. Boyong tadi liang gitu. Demen ya, ya, ya. Kuntilanak. Cang berpikir pasti kuntilanak menjepit lagi. Adi menjepit nih. Kan gitu ya. Pasti kamar kosnya jenik, ah, jenik, ah. Adi jenik. Man menjepit gitu. Sing, cang, cang mesti ngerti. Adi kira punya ngono. Oh, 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 oh. Lantang-lantang. Wong ngasane ngubuh cicing masih tengah ya. Adi ngubuh cicing? Ada cicing di tengah kamarnya. Ingat. Di ngajak ini. Di ngajak ini. Adi inget cang kejadian cang pidan, eh? Inget lho. Cang pidan kan jadi kéto, Bo. Inget. Misi, misi kuntilanak. Kéto, Bo, nang nin bungut cang penyanyi ulian rerama, nih. Inget, waduh. Pidan cang bulan cang kan umur 10 tahun, cang kan sing mandi pulas India. Ah. Urangnya nang sing mandi sing pulas India nang, banyak pulas nang, nang, nang. Ah. Nang, nang main aja pulas, cang jadi tengah. Ah. Né, né nanang cang, né cang, né mémén cang. Né nanang cang, né cang. Liu jadi ning, ning ya, nggak usah. Iya, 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 iya. Nah, ning, ning, lima anjing, kon. Wah. Adi patuh lima anjing telu, eh. Adi sing ngadong, sing kacing, ya? Ini kacing. Wih. Nen malu, nen lima apa jubel sebenarnya? Lima playboy nih. Adi gitu. Cen, celepang kelat. Oi. Nih, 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 nih. né nanang cang né. Né cang, né mémén cang. Cang nanang cang. Né. Né cang, né mémén cang. Iya, biasa nanang cang né. Tadi gitu. Tokon takon nanang né bang gue. Ada. Sing, né, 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 né cang. Né cang di tengah cang. Pulas cang ya pas pulas kéné nya. Nang. Pulas nanang nah. Nang pulas bodoh bisa bodoh. Tidak boy. Nanang mati lampu. Téh. Ya mati lampu cang ya. Nah, adi matiang nang lampu nang. Pulas sing bodoh sing takon bin. Nanang ngidep cang né. Ya mara cang ngidep. Ada bin 15 menit né. Dengok cang kéné nanang. Kéngkén ya. Oh, yang malu. Ciken ngidem. Hah? Lampu mati. Hah? Adi tawang nanangé nengok. Ngidem apa ngenot? Ngidem koné ngenot. Coba. Ngeriming. Ngeriming tu apa? Kedat abdik tu. Oh, ngidem méng. Ngidem méng né kan? Nepuk méng ngintip di pindang. Kéngkén. Itu, Bu. Tuh, Bu, tuh, Bu. Ngidem méng kéné. Nengok aja kéné nanang. Kéné, misi kéné bin. El, ci bobo. Bobo, wang ama roro pen bobo. Méngkén. Lah, mana ci pulas, méngkén. Pulas ada ci kuluk di balé. Méngkén. Medem, medem. Nah, medem. Céléng baru medem. Dia si bobo karena cangnya mengil cang. Ya bin mémén. Padahal udah pulas. Padahal udah pulas. Bin mémén cang nengok. Usap-usap mata aja. Cék cang sebenarnya pesing sih kita benar. Cang sebenarnya mengil cang. Pulas. Ya, ada bin 15 menit nih. Cek seluk tunun jak batis. Genit, genit. Sing, dinding cang. Dinding. Sisi ke sisi. Sisi kamar. Sing, sisi kasur. Cang berpikir lampu mati. Benar. Cang dengok, oh, jadi bin kisih tuh. Sing, kalau nanang cang. Mengil cang masih. Oh. Nyatin cang. Ya mara cang ngoyong bin 10 menit nih. Kéngkén. Ada gempa lokal. Kéngkén, Pel, kéngkén, Pel. Ini gempa. Ngoyong malu. Iya. Gempané ke samping apa maju mundur? Ke samping. Oh, berarti pusat gempa di belakang. Ceket gaya ada tawang. Misi kuntilanak. Tuh nyit, nyot, nyit, nyot, nyit. Cuma munyi nanang cang. Mama, mama, papa mau keluar. Kéné cang benyah. Cang lén kisih ada lampu mati nanang cang lagi pesu. Ben jangan-jangan nyahatin cang. Nyit, nyot, nyit, nyot, nyit. Cuma ini ada munyi. Papa, papa, mama juga mau keluar. Ini ada lagi kalian cang. Mesaut nanang cang. Ayo, Ma, kita keluar bareng-bareng. Mara dingeh cang munyi kéto. Daripada didian cang kalian di kasur. Cang mesaut cang. Papa, saya ikut. Kéné cang. Wah, penyambut Anda mau. Kadén ci kan yang gebuk gitu. Ringin. Menasangnya TN masih ini. Ih, nasi ini bencol nih. Sontoké cak guru TK cang. Ci nakal. Jadi TK apa takon guru jawab cang. Mana ini bisa gedor? Si tawang cang takon gitu. Alit-alit jadi bisa nyawis pitaken ibué penekang limané nggih. Hah? Nggih, Bu, Bu Sutini adané. Mengkén. Guru TK cang. Napi dadi sesep cang mendiang. Apa jawabnya? Kamen gitu. Iya, itu dari sesep tuh permen, es krim, coklat. Nah, beci pelih. Ing, mémé cang nak kamen sesep. Adi gitu. Nah, dingeh cang peteng nih. Kéné bapak cang, jani mak, jani mak, minjep nak, minjep sengap kolen tules, jani mak, jani mak minjep, kalau dingeh cang mau mémé cang. Nah, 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 namanya jani gitu, bukan nak kamen, sesep men ke. Sing! Tuh sing nyesep kamen, bojok. Di tengah kamen tuh misi permen lollipop. Sing misi permen nak kamen, geng. Salah, sing permen lollipop sih. Apa? Lato-lato isi. Lengo, lengo. Ci, lengo, di lengo. Apa? Di mana menabur nama siap kau ngambil ci. Latihan oleh ngebulan latihan. Tawang, cang. Ci pesu ngebles. Mencret ci, ada nak pesu mekeladan. Ada. Hijau. Jumah. Engger. Mengkurang cang bisa njuk gitu. Adi mekeladan, Pak. Nak bawa pesu, Mak, gitu. Hah? Iki, iki, iki. Lu, lu, lu. Sing. Lu, saya, lu, saya, iki. Kurang cang metakon. Engger mana? Adi mekeladan, Pak. Nak bawa pesu, Mak, gitu, cang. Sing main kutak-ketik, kutak-ketik gitu deh. Nah, kejap kutak-ketik, kutak-ketik. Apa pesu? Cicing, cang. Oh, cicing lagi, cicing? Lah. Gemrong? Gemrong jet nih. Menas, eh? Dugling. Encing lagi, cicing? Ayo, gulung lah, ya. Oh, gulung ya, gulung, baru gemrong. Ayo, dugling, dugling. Oh, nas, kan, dugling? Nas, dugling. Oh, jadi gemrong. Ayo, dugling, mesti. Tadi kau nyang dugling? Nggak mau kuris yang kuat. Masa mengganggu? Hei, kalau manji lah, dia. Nah, nah, nah. Ci, weh, kenapa cang pesu, Ci? Uyut, cang apa iya kan, Ci? Perangkat mie. Nah, ngigel, eh. Nah, nah, Ci, mau ngigel. Bo? Nah, Ci, bo. Bo. Nah, oke. Ngigel. Ngigel, eh. Nah. Nah, orang ngigel, loh. Ci, bo ngigel. Bo. Nah, Ci, bo. Bo. Nah. Ngigel. Nah, Ci, bo. Bo. Nah, Ci, bo. Bo, kan bo, ngigel, boy. Nah, Ci, bo. Bau. Nah, Ci, bo. Wah. Aduh. Mahmud, boy. Besar kan, Ci. Nih, ngomong, boy. Nah, nah, nah. Cakap kayak ngigel. Selamat malam. Iya, patung aja ngomong. Nih, kayaknya. Sing orahang ci ngigel-ngigel. Nah, badung to, Yan. Wah, cang ada suara apa? Halo. Ngigel, eh. Tambah stres sih. Eh, semprot kemudian. Ayo kita mandi asap. Ngigel, boy. Kéngkén ngigel cang, Pak. Nyoba. Kan gua sing amal cang ngigel-ngigel. Eh, ngigel di bungut siapa balih, yo? Jejelang linger. Jejelang linger, jang, ngigel, jang, nyet, jang, nyet, jang, ngigel, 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 ngigel. Eh, amah bungut yang di dia nih. Engkén dong. Udah itu ngamel bungut apa balih, yo? Ngujang ci yo, ci. Jang, jang, jejelang linger. Jejelang linger. Jago bungut. Eh, jang, jang, lima saru. Wah, banyak kau buang, yo. Ben benyah bungut. Eh, coba, coba antem, cak, benang, benang bungut sih. Aku benang. Agak, saya coba nak, agak, mari. Wih. Eh, ciu. Nén malu. Kéngkén. Adi golok lah, nama. Adi ya? Ada lado-lado cang mah kuntilanak, aduh, aduh. Yén boy kadi munyi. Meh gigi sing gedé, Bu. Yén kadi munyi dong. Oh. Oh. Eh, siap, munyi dong. Iya, iya. Iya, kenawan. Iya. Kenawan, iya. Benar sing ngigel, Bayu. Tengil munyi. Nah, nah. Eh, titiang nunas ring sekaa gong Dharma Duta. Awak ci Dharma Duta, sekenang malu sekaa gong napi? Bener, sekaa gong Dharma Duta di bawah asuhan Bapak Usro. Dharma Duta. Ayo, kena. Ayo, ayo, ayo. Ayo, ayo, ayo. Ayo, ayo, ayo. Jumah aja ada kéné, ben puané sugih langsung. Mengenep liang. Wéh, wéh, wéh. Mengenep liang. Apa? Wadah lembu. Sulit. Eh. Om Swastiastu. Oh, kan ya ngomong ci kasar, ci. Sing, kemarin ci ngomong nama kebal, bangsa ngomong. Eh, ngomong sing bisa. Iya, awak iki, sing awak iki jero mekel to, lho. Ayo, ayo. Iya, mekel. Oh. Oh, iya. Nih, nih, nih. Koalisi ya dulu nih, gini. Nyanyi, nyanyi, nyanyi. Nih, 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 nih. Atur aja, atur aja. Nih, nih, nih. Lah, kéto, semangat. Ngigel cai sokir pamecihna baktin ci dini. Jaran goyang. Jaran goyang. Sayang. Sayang. Jalan goyang. Sayang. Jalan goyang. Wih, benyah cécék. Aduh, nah. Makelo, semenjak dadi mangku tuh kéto mulai agak kumat-kumatan. Iya, karena dia. Ya, gitu. Kok sana? Mula semenjak rakana mawinten gitu agak kumat-kumatan. Nggih, semenjak kénten pun ajak dua niki nak mula agak kumat-kumatan. Terus pelih gulik gitu, pelih gulik. Karena kita udah ladone pelih gulak gulik, gulak gulik. Pak, beden nih pecalang bah, Pak. Tawang tadi apa? Oh. Iya dah, Pak. Pak, Pak. Coba. Nah. En nepuk godogan memang. En nepuk godogan kanti jam 3 memang. Adi, kenapa ya? Kenapa ya? Lu mau jane. Pak godogan ada. Awak. Jelema sing nawang. Wong ganteng-ganteng gitu. Lu, aduh, Pak Godog lu aja bener. Udah bagus jadi bener. Mister Froggy. Hah? Tapi pun kéto Nana Setia. Maksud sih? Dadi pecalang dija tugas itu ngoyong. Betul. Sampai jam 3 memem godog. Tapi kan setia. Ya, setia. Setia, setia, rakanya setia. Desa adat harus menjaga ketertiban. Bagaimana kita seharusnya bersama-sama seperti beliau. Ragane setia, penabuh setia, pecalang setia, prajuru setia, penonton setia. Mula setia, nya? Iya, kan sing setia. Aja, kemudian orang sing setia. Dija sing setia aja orang ki. Si setia apa sing? Setia aja nyén. Si sing setia. Setia aja nyén gitu belum? Ajak grup. Ajak sedang. Eh, ajak grup ci, 11 tiban ci aja aja ngigel, bangunan ci mau ngigel ini. Bang Liu. Hati ci aja aja main sing setia aja orang ci. Aja. Masalah ngigel, ngigel dong setia. Main. Hidup sehari-hari sing setia. Adi sing orang ci. Tahun 2011 cang covid 14 hari di rumah sakit. Man? 2022 sokir 10 hari di rumah sakit covid tuh. Main kan? Ci kok sing milu covid? Maksud ci kéngkén? Ci sing setia, ci. Dija sing setia aja, Ben. Bapan cang mati covid. Man? Bapan sokir mati covid. Main kan? Bapan ci kok nu hidup. Eh, lima bangsa. Iya, bener, bener. Itu maksud ci lima. Wajib. Ini secara aja nyamuk ya, cang. Udah nanya. Bapak nyamuk mati. Dong nyamuk aja, ha? Lihat sini, nyamuk aja, ini gitu, ha? Udah nanya aja, gitu aja. Cing, cing, nyamuk. Ya udah, udah. Siap. Oh, bapan cang mau mati, bapak. Bapan Yun. Bapan Yun. Sing kéto ci adéng-adéng lah. Ilo dia. Sing ada ilo nang cang. Kedak besanjaé, ada yang cang kuntilanak, sing ada lagi sing. Terima kelam ci. Wéh, kéto sing maksud dia, Pak. Cang ngerti perasaan ci. Mana yang orang mati? Sing kéto. Minggir. Maksudnya, bapaknya sing apa mati? Bener. Bapan cang semua masih mati. Udah wanya. Bapan cingken. Adi nu hidup. Rahayu udah sing takon. Sing cang takon. Aja, Nduk. Bapan cingken. Bapaknya sehat? Sehat. Sehat. Dirgahayu lantang dua. Kéto udah bener nih. Ci malah ngerti. Kéto udah bener dong ini. Ci tadi nyamuk sing ketemu ci apa? Aja. Yén bener ci merasa ci menyamuk ya cang apa gelasnya tadi gelas ci. Maksudnya? Yén ci sing lanang dua sing lah bapa ci bapan cang apa bapa? Yén cang sing lah bapa, ci sing Yén cang sing lah bapa. Bapan cang di bapa kéto udah menyamuk. Bapan cang udah bapa. Au. Yén cang sing lah mémé. Dadi mémé cang mémé. Mémé cang udah. Au. Mémé lu. Inggih. Kurang cingken. Dadi anggo. Apa adi anggo apa? Anggo kuntilanak. Dok, cek, bocil, cek, kurang cek, ada cibiala bergira, kurang cek. Masa aja bapan cang mati tuh. Bapan cang mati, inggih lah nih. Covid. Bener, kuwi covid, penyakit dasarnya apa? Asma, sesek. Oh, di rumah sakit sesek? Ajak ke rumah sakit sesek. Berarti cupit ke rumah sakit teh. Ada cupit? Sesek orang dong. Cupit rumah sakit sesek apa? Angkian gini. Sesak napas, kita napas, kita aja ke rumah sakit teh. Sesak cenik, cenik rumah sakit teh. Sesak apa pancing kita sakit. Ajak cang ke rumah sakit. Itu meperiksa kalau dulu zaman covid kan sing, Bener, bener. Sing dokter meriksa. Bener, bener. Astronot. Adi astronot. Yang orang mau sing nawang apa? Ini mau pakaian tukang alat tabuan. Kau mesti astronot, orang, orang. Pakaian SKPD ada, nih. Iya, kalau ci pegawai negeri SKPD. Apa tuh? APD. Oh, APD. Oh, bos, swab dulu, swab. Kita celek cunguhnya lantang san penyelekannya. Udah. Aduang lengkap lantangnya. Baik, kan? Oh, ini nulis song cunguh, ganti song jit kedas. Aduh, Mi. Bagaimana hasilnya, Kak Keto? Lagi 3 hari baru keluar, gitu ya. Oh? Oh, iya, iya, iya. Tunggu. Ini nana. Aduh. Aduh, tahan. Aduh. Oke, oke. Aduh. Mulih-mulih kéto. Mulih nanang ci. Paksa cang ajak mulih. Kok kéto? Menék mobil srét, mara majalan 1 kilo, jok kéné nanangé di mobil. Inggih, no. Mati. Ada orang anak keluarga. Telepon cang adin cang. Mengkén? Dé, Dé, nanangé ba majalan kéto. Kéné adin cang. Duh, pang majalan. Ngajak motor lagi kéné. Si satu keluarga lah, ha? Mun saja. Orang né bapa mau mati. Bapa mau mati kéto. Aduh, kudiang mana ajak mulih, ajak mulih. Masih sing hidup ya kéto. Bener, bersih-bersih, bersih. Punya keluarga besar. Ah, to, Bo. Pak Dén cangé ke balé dangin. Ah, bersih-bersih. Bersih, bersih. Karena mayat teka, to. Mayat kalau teka, ya menék di balé dangin, begitu bapan cang mayaté teka. Ah. Seluk kolong né mudik bakat. Berarti kan hidupnya sakti, nanang ci. Sing, kolong balé dangin né. Si jek bunyin ci kempé kaleng, gitu. Begitu nanang cangé upacara cang. Oh. Tanem cang. Oh, sing ngabén? Jero jumah cang nggak tanem, ngabén masih ada. Oh. Ngabén itu jelas bahasa Indonesia menyatakan di buku ngabén adalah ngabuan. Ngabuan. Ngabuan artinya pembakaran mayat. Oh. Pembakaran mayat. Tahu. Oh, yén boy mengabén, membakar mayat, kemudian ke semua apa di pohon ya dur komporé tunjel. Lu mau sing di apa nih adanya ngabén, ngabuan. Apakah selalu ngabén itu dengan saya membakar? Membakar, kok ada ngabén? Mengkéto lah ada di Tabanan, jero jumah cangé ada jang tukang tingkang lingkung, beten pura Batukaru, matanem, ya ngabén, ya ada né. Di Trunyan to ngabén, ya ada né masih. Yé, kena. Au. Pang sing iraga melajahin proses ngabén, mara ngabén, matunjel. Macam apa? Ngabén itu adalah proses mengembalikan unsur-unsur panca maha buta dari buana alit ke buana agung biar menyatu dengan sang alam semesta. Secara adat Bali itu ngabén. Itu ada ngabén. Matanem, ya matunjel, kéngkén, yang penting ngabén. Oh, gitu? Oh, oh, nanang ci matanem. Tanem tanggal 24 Maret kejadiannya. Oh, gitu? Begitu matanem, begitu bin jam 4 tanem sore. Hah? Ah, ngabén makin san di pertiwi itu. Baik, ya. Jam 6 hujan. Hujan? Hujan bales 3 hari hujan. Mih, mih. Aduh. Begitu bin puané sing ngidang ke sétra, cang bin teluné ke sétra ngabang kunjung. Oh, gitu? Begitu bin 6 dinané, bin mingguné, bin cang ke sétra. Hah? Tiap bulan. Man? Oleh cang nanangé. Adi sing mentik-mentik gitu. Apa mentik? Nanangé padahal gua matanem tuh musim hujan, bener kan énggal mentik. Kadén ci mentik, nanang ci di belenga ci. Kenapa nanang ci sing mentik? Karena nanang ci mau mati. Coba nih hidup, tanem mentik ya. Oh, nanang ci tanem. Jangan lihat gue. Mumpung hidup nu. Udah, nanang aja tanem ki. Makanya panak-panak cang itu, ini foto kakek, ini foto dadong masih hidup, ya. Ini foto pekak yang sudah meninggal. Kamu harus jadi orang sukses besok. Oh, harus, harus pesan dong. Anak cang baru tamat SMA. Baik kan dia? Begitu kan kalau Covid masuk apa? Hah? Ini tamat SMA. Mau jadi apa? Ma, di apa ya? Ada kita di dokter. Wih, wih, jangan! Jangan! Di jangan, di. Sing bang, jangan. Orang jadi apa nih? Kamu jadi bengkel saja. Lemah-lemah dari dokter dan luang masih ya. Di Bali nih, Yan. Maksud ci, Kes? Nu saktian bengkel aja dokter. Dia sakti bengkel ke dokter, dah awak banci ngomong. Menanang cang hidup-hidup abo ke dokter mati ya. Mi bengkel, eh? RX King cangé 2 tahun mati abo ke bengkel hidup. Jén saktian tuh. Gimana? Saktian bengkel nu. Neng lalu cak, gen bapan ci mati, udah sing ke bengkel abo ci. Saja kan? Gan nanang ci serkek-serkek no. Abo ke bengkel, kan di bengkel selenggar bubungut. Bubungut. Aja anak pada dokter ngubat manusia. Nek ngelah swagina swadarma. I dokter ngobat manusia, i né madan bengkel, ngobat né madan motor. Men jani cara gumi kéné nyén ngobat. Nyén sebenarnya jani né, Ci. Makanya orang cang ci sepan-sepan, makejang. Wih, nak jenik-jenik ini di gumi ini makejang ilang. Di jog ada orang, abok sing nawang cang, jog pragat ilang. Menjadi kéngkén. Buat 3 bulan, buat 3 bulan, buat sing ada debu. Mana lekat coba ilang. Nyén né ngeranang. Ah, kalau jadi pang sing kasih apa? Saja. Jak matakon nyana dua. Ijo. Yé, di Bucun Désa ada sang maraga dalang sakti. Oh, ditu oleh. Itu mentak. Lah, ini kita, lah, apa jalan, jalan? Ini jalan, cuman pejalan. Lah, lah, lah. Yuk.